Hjónin í Auðsholti við Grindavík dvelja þar róleg þrátt fyrir yfirvofandi gos. Þau eru búin að pakka í töskur og passa að snúa bílnum rétt í innkeyrslunni svo hægt sé að keyra beinustu leið úr bænum eða byrjar að gjósa. 800.000 manns hafa flúið Rafa frá því að Ísraelsher hóf árás á borgina í síðustu viku. Í morgun var byrjað að flytja matvæli, lyf og aðra nauðsynjar flotbryggju á Gaza-ströndinni. Áform uppbyggingu mölunarverksmiðju í Þorlákshöfn er í uppnámi eftir að fiskeldisfyrirtækið First Water gagnrýndi staðsetningu verksmiðjunnar. Fyrirhugaðri íbúakosningu var frestað í gær. Leyniþjónusta norsku lögreglunar hefur varað við því að rússneskir auðmenn hafi keypt eignir nálægt hernaðarlega mikilvægum stöðum. Samkvæmt norskum fjölmiðlum hafa sumir þeirra tengsl við Kreml. Mikil flóð hafa geisað í Evrópu síðastliðin sólarhring, þau mestu í marga áratugi. Í Þýskalandi voru götur víða eins og beljandi fljót. Gott kvöld, ekkert lát er á kvikusöfnun undir Svartsengi og óvissa er framhaldið. Grindvíkingar sem dvelja í bænum eru nokkuð rólegir yfir stöðunni en eru með ferðartöskuna tilbúna við útidyrahurðina. Já, ég er bara með töskuna hérna sko, tilbúna. Ultralight, fulla fullum, er ekkert að fara að pakka upp. Grindvíkingar eru sumir hverjir farnir að gera ráðstafanir ef til rýmingar skyldi koma, en þeir hafa þurft að venjast mikilli óvissu á undanförnum mánuðum. Þeirri óvissu virðist ekki ætla að linna, en nú hafa safnast rúmlega 16 milljón rúmmetrar af kviku undir Svartsengi frá síðasta gosi. Það er það mesta sem mælst hefur frá því kvikuhlaupið 10. nóvember. Líklegast er talið að gos komi upp á svipuðum stað og verið hefur, en eftir því sem þrýstingur eykst undir Svartsengi, aukast líkur á öðruvísi atburði. Hjónin Björn Haraldsson eða Banksi eins og hann er alltaf kallaður og Guðný Hallgrímsdóttir láta óvissuna ekki á sig fá, en þau hafa dvalið á heimili sínu í Auðsholti í Þórkötlustaðakverfi undanfarnar vikur. Við erum fannum að snúa bílánum sem við parkurum, þú veist. Þannig að þið snúiðum þannig að þið getið kýrt beint af stað eða hvað? Já, það var bara suðustanda vegurinn. Og það ætti alls ekki að fara fram hjá þeim hjónum ef rýming verður því viðvörunarlúðurinn er staðsettur í bakgarðinum. Hann er hérna bara við réttina, hann allan hringinn sko. Það ætti ekki að fara fram hjá þeir? Nei, það fer ekki fram hjá okkur. Heima í Auðsholti líður þeim hjónum best. Þau vona og trúa að þrátt fyrir ástand síðustu mánuða verði líf á nýju Grindavík. Við erum eins og mosinn. Við erum öll að breyða okkur yfir hraunið. Sko. Hérna drýpuð smjör að hverju strái. Sko. Þetta er bara yndist að hafa til þessu byggðarlagi. Við erum ekki ferð hérna ef við ætlum að deyja hérna. Sko. Í morgun var byrjað að skipa upp matvælum, lyfjum og öðrum nauðsynjum flotbryggju sem sett var saman í ísraelsku hafnarborginni Ashdod og flutt að Gaza-ströndinni í fyrradag. Mannúðarsamtök frá mörgum löndum koma að dreifingunni. As we speak, additional aid from the United States and other countries is arriving in Cyprus where it will be screened by Israeli authorities and loaded onto ships for delivery via the maritime corridor. Sameinuðu þjóðirnar aðstoða við dreifinguna með því skilyrði að hlutleysi og sjálfstæði mannúðarsamtaka verði virt. Fyrirhugað er að flytja 500 tonn af hjálpargögnum sjóleiðis frá Kýpur á næstu dögum. Hjálparstarfið er ekki hættulaust. Í fyrrakvöld kveiktu ísraelski landeimar í vörubíl hlöðnum hjálpargögnum á Vesturbakkanum. Fyrir vikunni var ráðist á 7 flutningabíla sem komu frá Jordaníu í palestínska bænum Tarkumaya. Landeimandir vilja ekki að bjargirnar berist til palestínumanna fyrr en öllum gíslum sem Hamas tók 7. október verði sleppt og þeim komið til Ísraels. Evrópusambandið og Sameinuðu þjóðirnar hvetja Ísraels stjórnvöld að heimila flutning hjálpargagna landleiðina. Rafalandamærastöðin er lokuð og Egyptar saka stjórnvöld í Ísrael að neita að tryggja öryggi bílstjóra og hjálparstarfsmanna á leið þeirra ísraelska landamærastöð inn í Egyptaland. Engin merki eru að Ísraelsher dragi úr árásum sínum á Rafa.
Meira en 40 voru drepin í loftarás í morgun, þar af 22 í fjölbýlishúsi, nálægt Kamil Advan sjúkrahúsinu. 800.000 hafa flúið frá Rafa frá því að Ísraelsher hóf árásir á borgina 7. maí. Talsmaður Hessin sagði í morgun að yfir 70 árásir hafi verið gerðar á síðasta sólarhring. Heilbrigðis yfirvöld í Palestínu segja að í þeim hafi 83 verið drepnir. Á meðan palestínumenn bera ættingja sína og vini til grafar, býður fólki í Ísrael eftir því að sé ástvini sína sem Hamas hefur haft í haldi frá svarta laugardeginum 7. október þegar vígasveitir Hamas drápu 1200 manns og tóku á 300 í gíslingu. Í Tel Aviv safnaðist fólk saman og gerði jókaæfingar til að halda upp á afmæli Carmel Katt sem í haldi Hamas. Carmel var fertug fyrir helgi. So this event is mainly for raising hope and for holding the hope that Carmel will come back with, alongside with all of the 139 hostages and we are hopeful that we'll send her good energy and she feels it for her birthday. Bæjarstjóri Ölfus segir að nauðsynlegt hafi verið að fresta atkvæðagreiðslu mölunarverksmiði í bænum vegna óvæntra athugasenda frá fiskeldisfyrirtækinu First Water. Minnihlutin í bæjarstjórn gerir athugasendi við vinnubrögð meirihlutans. Hér í Ölfusi átti að hefjast í dag atkvæðagreiðsla aðal- og deiliskipulagsbreytingar vegna mölunarverksmiði og hafnar hér í Keflavík rétt fyrir utan Þorlákshöfn. Meirihluti bæjarstjórnar ákvað hins vegar í gær að fresta þessari atkvæðagreiðslu og óhætt er að segja að sú ákvörðun hafi reynst umdeild. Ástæðan fyrir því að ákveðið var að fresta atkvæðagreiðslunni er sú að bæjarfulltrúum barst í vikunni bréf frá forstjóra fiskeldis fyrirtækala framleiðsla og mölunarverksmiða standi hlið við hlið vegna mikilla umhverfis áhrifa af fyrirhugaðri verksmiðju. Þetta er í fyrsta skipti sem afstaða fyrirtækisins kemur fram. Í samtali við fréttastofu sagði Elliði Vignsson að athugasemdir First Water hafi komið á óvart. Sveitafélagið hafi óskað eftir frekari rökstuðningi frá fyrirtækinu og stefnan sé að opna aftur umhverfis mat og koma athugasemdunum í þann farveg. Minnihluti í bæjarstjórn gagnrýnir hins vegar vinnubrögð meirihlutans og ákvörðun hans að fresta atkvæðagreiðslunni. Þegar ákvörðun var tekin að hafa bindandi íbúakosningu, þá var alveg ljóst að skipulagsferli verkefnisins væri enn í gangi og að það myndu koma fram nýjar upplýsingar því tengdu. Þetta álit þeirra